Khuazaram kip i ummi dawtmi u le nau nu le pa hna dam in nan um cio maw? Lengcung tlang YouTube channel in nan konem kan tlai ṭhan hna. Pathian dawtnak thawng in October ni 20 kan phan ṭhan cang. Nan dam cio lai ti zumhnak ka nei. Lengcung tlang i YouTube channel a zoh i tha a pe i subscribe a tuahmi vialte nan dihlak cungah lengcung tlang nih lunglawmnak chim cawk lo ka nei ti kha sa bia van chim ka duh. Kan YouTube te zong hi like zong in thazaang rak kan pe u, cu share zong in rak kan pe u. Atu kan Kawlram thil cang cuahmah lio pi ah mah le thei kho tawk chimphuannak kan i lunglin cin bak a si in nan thapeknak a herh hringhran ko. Cucaah mithar na si ahcun ka YouTube te ka subscribe kha rak ka tuah piak law bell te zong kha rak ka hme piak cun like te zong kha in ṭang rak ka lak piak ti ko ti kha hikam in sawm kan duh hna. Asiahcun ramchung buainak si caah thawngpang lei deuh kha va lut ko usih law a hmasa bia kan chim dingmi zei dah cang ti cu Chinram kong kan chim sa lai. Chinram kong ah hin kan theih cia bantuk ah khan thlan 13 ah khan Hakha lei kha kal ding ah kha Falam in motor 50 reng lo bak kha aa ra thawk ti kha kan theih. Mah ka khan Rialti khua le Thlairawn khua ah khan an lut i inn cu mei in an khangh i inn Rialti khua hi biakinn telh in inn 33 hrawng an khangh. Cun thla ni 14 hrawng ah khan Thlairawn khua hi inn 12 an kham char i a donghnak ah inn khat an cham an kham inn 20 le inn nga inn 20 le inn ruk hrawng hi tu hi an khangh ti kha kan thei cangmi a si. Cu he pehtlai in zeidah cang rih ti si ahcun atu hi ma Thlarawn khua ah khan atu hi an kal i Hakha lei hoih ah khan an kal i nizan ah khan tlangzar an phan ti kha thawng an theih. Tlangzar an phang an phan i tlangzar ah hin tlangzar he aa nei aa neinemmi meng hnih tluk aa tlami ram thlo khua lei kha i mer thluahmah in miapi zong kha voi thum bak kha an kah ti kha thawng kan theih. I khuami pakhat nih a chim i tlangzar khua an lut lio ah hin motor 30 hrawng an si i mi hmutu nih an chim. Tlangzar khua ah hin sianginn pawng ah umhmun an khor. Cun ramthlo lei hi ralkap motor miapi in voi thum hrawng hi an kah ti kha nizam ah kha a chimmi si. Cun atu ramthlo khua ah khan an phan an ra phan ṭhan i ramthlo khua ah hin nikhat an cam i maka zong hi kahdohnak a chuak i inn le lo an hrawhpiak hna. Inn le lo an hrawhpiak hna. Saṭil an van an eih. An duhduhnak paoh kha an cangvai ti kha thawng kan theih. Cucaah ramthlo kua hi AG biakinn zong ah hin hmun an khor. Cun AG biakinn ah hin an kan kah ngam lai lo. Khrihfa biakinn a si ruangah ti bantuk kha phungphai um i AG biakinn zong kha an hrawng ngam lo. Cu Thlarawn khua zong ah khan biakinn zong kha Velo zong ah khan Tlangzar khua zong khan biakinn zong kha an ra hrawh i biakinn zong kha khamh an i tim ti kha ka chim cang. Cucaah atu hi hi bantuk in thil a cangmi ah hin a pui taktakmi thil ah kha aa chuah. Cucaah u le nau hna, thla fakpi kan cam a hau ti kha vun chim ka duh i nihin ah ca an van ṭial ah thla na hlei kua ah khan zeidah cang rih kan ti si ahcun nihin zanlei zanlei nazi 4 hrawng ah khan Tlangzar khua cu SS ralkap pawl cu Hakha lei kal in meng 20 meng 4 aa hlaknak ah Ramthlo khua ahcun an phan ṭhan cang ti kha nizan ah thawng ka chim i mah ka chimnak ah biakinn hmun ah zong kha innhmun AG biakinn ah umhmun an khor an khor i mah ka hin Ramthlo khua ah an lut lio ah hin Baptist biakinn, AG biakinn ti kha hmun an khor. Ah cun khuami pakhat nih kha a chim. Ramthlo khua cu khuami nih an chuahtak dih cang i ralhrang lawnglawng kha khuachung ah an lut ti kha kan theimi si. I mah Ramthlo khua hin meheh zong an ei, an fiar, sati arva zong an ei, an fiar. Vok zong an i phorh, an ei, an fiar. Cun dawr ki zong an bauh, inn ki zong an bauh. Cuticun Ramthlo khua hin khua an sami si ti kha hika hmun in vun chim ta ka duh. Atu hi thil a cang cuahmah mi si. I mah he khi pehtlai in zei na cang rih ti si ahcun atu hin ca an ra thlan ah i Ramthlo khua ca an ra thlan ah i nazi pakhat lawnglawng a luan rih i Ramthlo khua hin inn zakhat reng lo hi ralhrang nih khan a bo piak hna ti thawng an theih. I nizan Ottoman hlei khua kha Ramthlo khua khan ralhrang pawl cu an phan i zan khat an riat can chungah khan Ramthlo khuami khua inn zakhat reng lo kha an bauh hna i khuami no hna nih khan media sinah an chimh. Khuami no pakhat nih khan khuami hi khuami inn hi za le inn 60 reng lo a si i atu hi kan zoh tawk ahhin cun inn zakhat kan hmuh khawh tawk ah cun inn zakhat hi an bauh mi ah kan hmuh khawh. Vok an thah an ei tampi thilri zong an lak an hrawh an ei meheh zong an lak an ei cun rawl zong an i lak an duhduhnak paoh kha an cangvai innchung thilri zeimawzat zong pawl zong kha an lak i an fir ti kha an chim i si. Cun atu hi atu naite ah hin ca an vun post mi Hakha Hakha lei kha pan in atu hi Hakha kha an phan cang. Hakha an phan cang i motor cheukhat nih motor zik 50 an ti cheukhat nih motor 40 an ti i a zei deuh dah a hman deuh lai ti kha atu tiang hi kan thei rih lo. Hakha ka chung an lut atu Bungpua zong a thang thluahmah. Cun an i kamnak zong hi a thang thluahmah a thang thluahmah i cuticun a ummi a si. Cucaah Ramthlo khua hi atu hi Ramthlo khua le Velo hi atu hi an harsa ngai. Eiding zong an ngei lo khua an chuah tak dih. Cun atu hi nizan i kahdohnak zong ah khan zeidah chuak rih kan ti si ahcun meithal zong an puah i mah hi The Hakha Times nih khan a van langhtermi si. The Hakha Times nih a van langhtermi si i mah video tete kha van zoh tuah usih law atu i thil a cangmi te ah khan zei khom si ah atu kan Chinram cu lungrethei vansang Hakha i atu hi bom pua zong kan thei thluahmah ti kha an chim. Cucaah u le nau hna zei khom si ah thla tu cang ko usih. Atu cheukhat lungrethei vansang i ummi an um lai, a ve lomi zong an um lai. Cucaah zei khom si ah kan umnak hmun cio in thlacam tu bawm hna usih ti kha vun chim ka duh. I atu hi cheukhat nih cu Victoria Camp zong hi an lak rua lai ti zong kha timlamnak an nei. Cucaah atu hi a pawi ngaimi thil pakhat a cangmi cu zeidah cang kan ti si ahcun kei cu ka ruahnak ah varhlei pakhat kan hrawh ngam lo ruangah kan hrawh duh lo ruangah Chin miphun dihlak kan tuar hnga dingmi ka ruat ti hin ka cel bak lo ka nun zon nih a cel lo varhlei pakhat ruangah Thlairawn khua in zeimawzat kan sung cang Ṭal khua zeimawzat kan zung atu hi Ramthlo le Velo kan sung rih lai. Atu Hakha nih a tuar rih te lai. Zei dah kan cang te lai. A pawi taktakmi thil aa cang. Varhlei pakhat ruangah ti kha van chim ka duh i atu thil a cang cuahmah lio si i cun a dang ah van pe chih u selaw Falam i ralbawi pakhat nih khan atu hi nungak aa tlipi ti si. Nungak aa tlipi i aa tlipi mi hi zei na cang an ti si ahcun palik zung ah khan phaisa va tho ding ah khan ting 200 kha a kuat tang i um i ting 200 phaisa kha lakha tho ding ah kha a va kal i mah ka ah khan mah a lakha thomi cu ting 200 cu a kut a phan i a kut a phan hnu bak ah na pi aa tlipi i ralhrang kum a tlumpi lo ti kha sin phanpi lo ti kha thawng kan theih. Cun atu hi zeidah cang rih ti si ahcun atu ni hi NUG nih meeting an tuah. Meeting an tuah i zeidah cang ve ti NUG cozah nih khan thlaruk atu hi NUG a dir na i CRPH nih NUG cu chan karlak ah cozah rian ṭuan ding ah khan a tlaitermi si i kan cozah a si ve mi a simi NUG nih khan atu ni thla ni 20 ah meeting an tuahmi ah NUG a dirnak hin thlaruk a tling cang i a ra laimi thlaruk chungah hin dothlennak hi kan dongter cang lai tiin nihin ni ah khan biaruah biachannak le timtuahnak an neih ti kha NUG in Norway khan a chim ti kha chim chim kan duh hna. September ni sarih ah khan a a than chan bantukin atu hi teinak kan hmuh thluahmah atu hnu zong teinak kan hmuh thluahmah lai ti kha NUG nih an chim e ti kha von chim ka duh. Cun a donghnak bik ah vun chim ka duhmi cu zeidah cang te Chin miphun thingkhat lungkhat in rut tang ro si e Falam nih e kan nih cu capital kan si lo caah Hakha pe ce ko le cu ti bantuk thla phun lo um lo in Hakha zong nih a Falam pe an si cu ti bantuk um lo cun Thantlang nih a Hakha pe an si cu ti bantuk um lo in phung kha ting ka tang u si law e her cun var hlei zong ka hlo cang u cun kan ko in Hakha kalnak Kalay in kalnak lam vialte hraw cang u. A ruang cu atu hi Chin miphun kan tuar cang lai hi. Zeikhom siah u le nau na thlacam in bawm hna usih. A dangdang thawngpang um chap rih sia cun kan mipi ṭhan te lai. Nan dihlak cungah chun ṭha man ṭha rih ko u. Bye bye ko ne u.